Abantu 48 abaacungurwa kuruga omu mikono ya UPDF harimu abanya-Uganda 26 n'Abakongo 22 kandi amakuru aga gaahamibwa omugambirizi wa UPDF. Emyaka mingi eihanga rya Congo ritwire ryijwiremu ebika by'abaheekyera bitari bimwe na bimwe abatwire nibaraaza abantu batabyamire abari aha nsharo ya burengyerwa-izooba bwa Uganda n'eihanga rya Congo Okutwariza hamwe, abahekyera ba Allied Democratic Forces, ADF, nibo batwire nibamanywa nk'ekika kimwe ky'abahekyera abarikweshereka omu ihanga rya Congo kandi abakirizeyo kwita abantu abarimu n'abaana. Eki ni kimwe aha nshonga ahabw'enki UPDF n'eihe rya Congo bakwataniise omu kikwekweto ekya Operation Shujaa okuhezaho abahekyera aba. So those who are wondering why what Shujaa is doing, the results are now evident to you. This is done in a phased way or in a phased manner. So far, we have 48, both Ugandans and the Congolese, that were formerly ADF elements, of whom 23 were captured during the attempt to infiltrate the country in Ntoroko. Bamwe omu batwire bahambirwe ADF abaacungurwa baagamba ebi barabiremu. Eky'okutangaaza n'abaana bato bakutwarwa omu buheekyera obwo barikushendashendwa abazaire baabo. After this event, what we are, we will be doing is to reintegrate or reunite members or clients who are eligible with their families. And we have already traced the families of all of them, whether in Uganda or Congo. N'obu bari bato, abaana aba barabire omu bintu bingi ebi emyaka yaabo ebaire etarikubaasa kwemera. Ntwala omukisa guno munya UPDF okuvumirira ne sekuvumirira yenna okukozesa abaana mu lutalo. Kiboonoona, kibattira obuto bwabwe, kyonoona obwongo. Kyandibadde kirungi bw'oba osazeewo oggulewo olutalo, kozesa abantu abategeera ate beeweeyo bokka so si kuwambibwa nti ate obakozesa mu lutalo. Abaacungurwa abanya-Uganda barimu abashaija bataano, abaishiki bataano, aboojo 12 n'abaishiki abari ahansi y'emyaka mukaaga barikwingana bana kandi Abakongo abaacungurwa barimu abashaija babiri, abakazi babiri, abaishiki ikumi kandi aba baaheebwa za satifiketi z'okworeka ngu baahanika baaruga omu buheekyera kyete Amnesty. Gashakwa Damba Tadeo.